الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. Дица мун витӀичӀо, авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалъе рахӀматлъун гурони. Халкъалъе рахӀматлъун витӀиялъул магӀна щиб кколеб? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъеде малъун тана кинабниги пайда бугеб жо. Гьединго малъун тана кинабниги зарал бугеб жо. Пайда бугеб гьабейин абуна, зарал бугелдаса рикӀкӀалъейин абуна. Инсан гьавуралдаса байбихьун, инсан хвезегӀан, хабалъ лъугьинегӀан, щиб инсанас гьабизе кколеб, гьеб нилъеда малъун тана. Радал вахъаралдаса къасе кьижизегӀан, щиб хӀакъ жинца цӀунизе кколеб, гьебги нилъеда малъун тана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Халкъалъе жив рахӀматлъун витӀана. Гьелъ диналда жаниб, нилъер диналда жаниб бищун кӀвар кьезе кколеб, бищун кӀвар бугеб чара гьечӀеб жо ккола, цо-цо бакӀалда диналъ тӀад гьабураб, цо-цо бакӀалда диналъ суннатлъун гьабураб. Гьеб жо ккола рацӀцӀалъи гьаби. Ан-назафату, рацӀцӀалъи. Мисалалъе босани, как баялда цебе шаргӀалъ тӀад гьабула рацӀцӀалъи гьаби. Каки чурун, хӀажатханалъуе ун, истинжа гьабун, чордон, кинабниги жоялдаса рацӀцӀалъи гьабун гурони, как базе бегьуларо. Гьеб как лъугьине кканани шартӀлъун гьабуна рацӀцӀалъи гьаби. Гьеб буго шаргӀалъ тӀад гьабураб жо. КӀиабилеб, шаргӀалъ суннатлъун гьабураб рацӀцӀалъи щибан абунани, кваналалда цеве, кванда хадуб кверал чури. Гьеб буго суннатаб жо. Щай гъоб шаргӀалъ суннатлъун гьабураб? Кверал нилъеца регьула, рахъ-рахъалде бегьула, квералда чуруклъи букӀуна, микробал рукӀуна, ва ургьибе инчӀого мукӀине, ургьибе араб мехалъ цинги унти ккечӀого мукӀине, нилъеда шаргӀалъ абула кванда цебеги, кванда хадуги кверал чуриян. Гьелъ аварагасул хӀадисги: «الطهور شطر الإيمان», рацӀцӀалъи иманалъул часть, цо бутӀа буго. «النظافة من الإيمان», цоги хӀадис, рацӀцӀалъи иманалдасан буго. ХӀатта эбелалъ гьавуралдаса бахъараб инсан хвезегӀан, кинабниги жоялда тӀад нилъее бихьизабуна аварагас рацӀцӀалъи гьаби. Чорде, каки чури, кверал чури. Гьединго хвараб мехалда хӀатта хабалъ лъезегӀан цеве цин чуризеги чурун, вацӀцӀадги гьавун, гьеб мехалда лъола хабалъ. Щай, чи хвараб мехалда, гъосда хадуб жаназа базе ккола, гъов чи вукъизе ккола, аскӀов вугев чиясда гъов хварав чиясул чурукаб, рокьукъаб махӀ бачӀинчӀого букӀине, нилъеца гъов чуризеги чурула, гьединго тӀад берцинаб махӀги гьабула. Гьединан шаргӀалъ тӀад гьабураб жо буго нилъеда рацӀцӀалъи гьаби. Гьединго аварагасул хӀадис: «وتماط الأذى عن الطريق صدقة». Нухда бугеб заралияб жо нахъе боси, гьебги ккола садакъа. ГамачӀ бугонаниги, яги магӀал ругонаниги, машиналъул гьакибе бихъизе бес бугел, гьединаб, яги мусор бугонаниги, махӀ бугеб, гьединаб заралияб жо нухаса нахъе босиги, гьебги садакъа ккола, диналъул вацал. Гьанчи гьедин нилъер шаргӀалъ абула, нужеца сивак бахъейила. Щай нилъер сивак бахъин абулеб? КӀалдиб нилъер рокьукъаб махӀ букӀуна. Гъо кӀалдиб бугеб махӀ аскӀов вугев диналъул вацасде бачӀинчӀого букӀине. Гьелъ нилъеда сивак бахъи кӀал бацӀцӀад гьабула. Гьедин ражи пер квананани, какдеги унгейин абула. Щай, аскӀов диналъул вацасе гъолдалъун зарал гьабичӀого букӀине. Гьединго рацӀцӀалъиялда жаниб букӀуна нилъего чорхоялъ сахлъи цӀуниги. ГӀемерисел унтаби раккула сундасан? Ай, чуруклъиялдасан. Нилъеца чуруклъи гьабунанани, сорухъги чуруклъи бугурани, нилъер жаниги чуруклъи бугурани, гьелдасан раккула унтаби. Унтаби раккараб мехалъ сахлъи букӀунаро. Жакъа къоялъ жаниб Аллагьас нилъее кьураб бищун кӀудияб нигӀмат буго инсанасе кьураб сахлъи. Сахлъи гьечӀонани, гӀибадаталъе нукъсанлъиги букӀуна. Сахлъи гьечӀонани, хӀалалаб магӀишатги тӀалаб гьабизе кӀоларо. Гьелъ нилъеца, диналъул вацал, нилъего сахлъи цӀунизе ккола. Гьанже нилъеца хал гьабе, кӀиго-лъабго къоялъ цебе нилъеца гьабуна росулъ субботник. Гьанже субботникги гьабуна, рацӀцӀалъиги гьабуна. Гьанже субботник гьабизе жамагӀаталда къватӀире рахъин абураб мехалда, цо-цо чиясул негатив раккана, гьеб жо бугила администрациялъ гьабизе кколеб жо. Гьеб жо бугила ЖКХ-ялъ гьабизе кколеб жо. Ягъарин, нилъее рацӀцӀалъи цӀуни, рацӀцӀалъи гьаби. Гьабула гьечӀо, законалда рекъон гьабизе кколеб батила, гьабула гьечӀо, чуруклъи тезе кколеби. Лъие зарал? Нилъее зарал гури, гъолдасан раккулел унтаби нилъеда гурищ рачӀунел? Гьелъиеги мисал бачун тела, масалалъе, азбаралъул бугонани бегараб гулгун, бегараб ведро. ТӀаде вачӀараб мехалъ даниги гӀакълу бугев чияс бахъун чӀезабулари, бегун толаро гури. Амма гӀисинал лъималаца бахъин гьабуларо. Дица бахъин бегизе гьабичӀо, бегизе гьабурас бахъин гьабила. Гьедин гурищ толел гӀисин лъималаца? Нилъги гӀисинал лъимал гӀадин рукӀин бегьили, нилъеда сорухъ бугеб чуруклъи, мусор, цинги доб ЖКХ-ялъги цогидазги бакӀаризегӀанищ нилъ чӀезе кколеб, нилъеда аскӀоб бугеб мусор бакӀаризе? Нилъеца бакӀаризе бегьулари? Бегьула гури. Аллагьу ТагӀала щибин абулеб бугеб: «إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين». صدق الله العظيم. ТӀадегӀанав Аллагьасе рокьулила ккараб мунагьалдаса тавба гьабулел гӀадамал. Мунагь кколарев чи вукӀунаро. Мунагь ккараб мехалда, мунагьалдаса тавба гьабулел гӀадамал Аллагьасе рокьулила. Гьединго Аллагьасе рокьулел рацӀцӀадал гӀадамал. Я Къуръаналда, я хӀадисалда, яги гӀалимзабазул рагӀиялда гьечӀогури, пуланав чи вачӀинегӀан чӀа нилъеда сорухъ рацӀцӀалъи гьабизе. ГьечӀогури. Амма нилъеца, диналъул вацал, нилъеда сорухъ рацӀцӀалъи гьабизе ккола. РацӀцӀалъи гьечӀонани, масалалъе, росул сорун чуруклъиги бугони, къватӀив вачӀуневщинав чияс нилъее къимат суналъун кьолеб? Жанив гъорлъ лъугьунаро. Росу бетӀералдасан бихьула кӀалъа бугеб чуруклъиги мусорги, гьагъалда рекъон кьола нилъее къимат. Гьеб нилъее минус гьечӀи. КӀиабилеб, гьагъалдасан бачӀунищин унтаби, гьагъалдасан нилъер кинавниги чи къокъун уна. Гьединго нилъер доба даран-базар букӀуна. Гьединго нилъер гӀадамал доресабид уна, дора унищинаб унтабиги, доб квеша махӀги, рокьукъа махӀги нилъее зарал гурищ? Росдего зарал гурищ бугеб? Гьанже гьединаб заралияб жо нахъе босе, жамагӀаталда къватӀир рахъин, нилъего рацӀцӀалъи гьабейин абураб мехалъ, цоцазда бан нилъ тезе бегьулароха. КӀиабилеб, гьанже гӀемерав чияс суал баккула, гъоб кибе дила балеб? Базе бихьизабуна нилъер машина буго хӀукуматалъ, гъобе бай. Амма гъоб базе бачӀине гьечӀонани, гъоб щиб бачӀунареб, нилъеца гӀарац кьоларунха. Гьанже гӀарацги кьолаго бачӀинеги гьечӀо, щиб гьабилеб? Гьелъиеги бицун тела, масалалъе, кету, кошка. Гьагъалъ цо хӀажат гьабизе къварагӀаб мехалъ, чуруклъи гьабизе къварагӀаб мехалъ киб гьабулеб? Рукъ бакьулъ, яги нух бакьулъ гьабули? Гьабуларо. Цо донкӀоги бухъун, донкӀинегӀи гьабулаго ролъо. Катидани гӀакъуба нилъ бегьили. Нилъецаги базе бакӀ батичӀони, цо кӀалахъе тӀаде ракь бан, яги цо бихьулареб бакӀал бан бухӀун, нилъего гӀамал гьабизе ккелари. Базе бакӀ гьечӀинги абун, росу рагӀадаги, трасса бакьулъеги, гӀадамал хьвадулеб бакӀадаги жо базе бегьулин, диналъул вацал? Бегьуларо. Гьелдаги нилъеца тӀадчӀей гьабизе ккола. Гьелда хадуги абизе бокьараб жо. Масалалъе, рукъалъул агьлуялда жанив ответственный, старший вуго щив? Рос, бетӀергьанчи. Гьанчи бетӀергьанчияс абуни рукъалда жаниб, чӀужуялдаги лъималдаги, метер нилъеца пуланаб хӀалтӀи гьабизе буго. Масалалъе, бахчи нилъер хӀалтӀизе. Гьанчи хъизамалъ абунани, гурин, метер нилъ къед базе итлъин ругин. Цоял лъималалъ, Инсул рахъ ккола цо лъимал, эбелалъул рахъ ккола, гьагъаб жо бикьу, кӀиде бикьу. Гьабулеб хӀалтӀи лъугьунаро. Щиб, цо тухум кӀиде бикьа. ХӀалтӀи лъугьинчӀо. Гьебго мисал, гьагъа мусор бакӀариялъул дица пуланаб цо группала жаниб хъвана. 250 жаниб бугеб ункъо-щуго группала жаниб хъвана. Гьанже группала хъвараб мехалъ, метерна субботники буго, рацӀцӀалъи гьабизе ккола. Цогидав вачӀине вачӀун цогидас хъвана, гьеб бугила администрациялъ гьабизе кколеб хӀалтӀи. Гьанжеда цо-цояз лъуна цинги лайкал, цо-цояз ималас лъуна, цо-цояз гъодин хъварасе лъуна. Гьагъа бакӀалда гъоб жамагӀат жо кӀиде бикьана. Цояв гъосда нахъе ана, цо асда нахъе ана. Амма жа хадусеб къоялъ жамагӀат къватӀир рахъинчӀо. Щай рахъинчӀеб? Гъодина негативал рижинеги гьарун, жамагӀат кӀиде бикьизабуна. Къуръаналда нилъее щибин абулеб: «Ва ла тафарракъу», нуж рикь-рикьугила. «Ва ла тафарракъу» ламалъул магӀна щиб? Ламалъул жибго тӀаде жубра заидаб гуро. НахӀви гӀилму лъалев чиясе гьеб буго лаун нагьият абугъуди. Нуж рикӀкӀалъуги, рикь-рикьуги. Нуж цо гӀадин рукӀа, «Ва куну гӀибадаллагьи ихвана». Нуж рукӀа Аллагьасул лагъзал цо вацал гӀадин рукӀа, цоцазда гъункун рукӀа. Гьеб мехалъ нилъер хӀалтӀи цебе билълъуна. ХӀалтӀи гьабунги бажарула. Амма нилъеца гъодинал жалалъул кӀиде нилъ рикьанани, цояв гьадинса валагьун анани, цояв гъодинса валагьун анани, гъоб нилъер хӀалтӀи лъугьунаро, диналъул вацал. Росулъ гьабулебщин жоялъул ответственность старший щив, имам гурищ? Имамас цо жо абураб мехалда, дун абураб магӀна гуро, дир бакӀал метер бокьарав чи вукӀине бегьула. Имамас цо жо абураб мехалда, данде хъвазе рекъон букӀунаро, гъос данде хъвалебги гӀезегӀан битӀараб батила, гӀезегӀан лъикӀаб батила, версия лъикӀаб версия батила. Амма жамагӀат бугеб бакӀалда гъодин абизе рекъараб букӀунаро. Личку хъвазе бегьула, кӀалъазе бегьула, амма жамагӀат гьоркьоб хъвараб мехалда, гъоба уже негативал раккула. Гъозда гьоркьор рукӀуна гӀадамал, аварагас заман, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мунафикъзаби рукӀана. Мунафикъзабазда букӀараанила рачӀ, хӀетӀе лъезе бакӀалда щолароанила гъозу бугеб нахъ рижа рачӀалъха. Амма нилъеда гьоркьор мунафикъзаби ратиларо, алхӀамдулиллагь. Амма мунафикъзабазул гӀаламат бугел чагӀи камун рукӀунаро. Гьанже гъодинал гӀадамазе нилъеца гъодинаб гьитӀинаб цо повод кьураб мехалъ, гъозе уже щвана повод. Гъоз лайк лъела, цо гьитӀинаб рагӀи абила, гьагъаб жо уже биххизабула гъол, гъолъие хӀалтӀул чагӀи руго гъол. Кидаго оппозициялъ халкъ букӀана. Аварагас заманаги букӀана, асхӀаб заманаги букӀана, нилъер заманаги букӀунгутӀи мустахӀила батӀула жо буго, букӀуна. Амма нилъеца исламалъе ракӀ бугев, исламалдехун унтцинги ислам цебетӀезе бокьарав чияс гъодинал поводал гъозие кьезе бегьуларо. Гъодинал гъол чагӀи, аварагас заманаги гъоз битӀахъе аварагас жо абулареб букӀана. Гъоз балагьулаан пуланаб шанс, гъодинаб бакӀал рехулцин рагӀаби. Гьел жакъа къоялдаги исламалде битӀахъе жо абизе кӀоларел гӀадамаца байбихьула сорокълъиялда хӀалтӀи гьабизе. Масала, цо пуланав чияс дие вокьун гьечӀо, дица гъосие зарал гьабизе къварагӀун буго. Дида кӀола гьечӀо гъосие зарал гьабизе. Щай дун гъосаса слабый вуго. Дис щиб гьабулеб? Гъосул кавал гамачӀ гьечӀула, гъосул гьойда гамачӀ гьечӀула, гъо унеб бакӀал мусор бала, гъодинаб зарал дица гьабула. Гьединанго нилъер гӀадамацаги исламалде данде хӀалтӀулеб. Гъос щиб гьабулеб? Гъос битӀахъе жо абуларо. Гъос инсан фондал жо балев гъос. Гъос ассаламал жо абилев гъос. Гъос закатал жо абилев гъос. Рахъ-рахъалъан гъос хӀалтӀулев гъос. Прямой къода гъосул хӀалтӀизе гьунар гӀолареб. Гьелъ, диналъул вацал, гъодин жо рагӀараб мехалъ, нилъ, цинги гъол исламалъе ракӀ унтарал гӀадамал, гъоз гъодин жо бицараб мехалъ, нилъерги гъозде божизе бачӀун. Инсан вуго хисул вукӀунев чи, гьас бицаралги божула, гъос бицаралги божула. Гъодинал гӀадамаца гъодинаб хабар бицараб мехалда, нуж гъодинаб щаклъиго рекӀелъ чӀоге. ВачӀин бегьула имамас аскӀове. Ле, имам, инсаналъул хӀакъалъулъ гьадин жо гӀадамаца абулеб буго, бегьулелъул ма диде бичӀчӀизабе, бичӀчӀизе бокьун буго. Яги закаталъул, яги ассаламалъул, яги имамлъиялъул хурхараб хӀалтӀиялъул. АскӀов вачӀин цӀехе. Иншааллагь, рахӀман, лъица тӀубанго бичӀчӀизабила. ЗахӀмат жо гурелъидал. Гьединго рачӀана аскӀоре, Аллагь разилъаги, аскӀоре рачӀана, цӀехезеги цӀехана, жавабги кьуна, гъочи хӀайранлъи хутӀа, гьеб жо жидал лъалароанила гъо. Гьелъ нужги гьале кӀалъа имамасул номер буго, кӀалъай. 24 сагӀаталъ бокьараб сагӀат вачӀуна, нужее гӀоло, нужеда бичӀчӀизабизе. Гьелъ, диналъул вацал, кинав чияс кьолеб суал буго, имамлъи захӀматаб жо бугищила? ГьечӀо, алхӀамдулиллагь, гӀезегӀан лъикӀаб жо буго. АлхӀамдулиллагь, цоги нух алхӀамдулиллагь. Гъоб къотӀараб бетӀералъ тӀасахъаб гиру инав гьикъун буго, щиб хӀал бугебин? Гъолъ абун гьаб кӀочари бихьугеги. Дунги гьаб кӀочари бихьуги, алхӀамдулиллагь, гӀезегӀан лъикӀ буго. Бегьулелъул батани, диналъул вацал, гьабулеб жо цо рекъон, цадахъ хӀалтӀун гьабе, оппозициялъ бицунеб жо нуж божуге. Имамас ахӀараб мехалъ, имамас ахӀараб жавабги гьабун, къватӀиреги рахъа, метер Магьди имам вахъараб мехалъ, гъосие цадахъ къватӀире рахъин хӀадур рукӀине. Гьанже гӀемер чияс абула, дагьаб жо жёсткий кӀалъалин абун, нуца гӀайибги гьабуге, просто кӀалъайго дир гӀадинаб буго. Аллагьас киназго тавфикъ кьеги, Аллагьас хӀакъаб хӀакъалъун бихьизабиги, батӀулаб батӀулалъун бихьизабиги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.